Вӑрнар районӗнчи Туҫи Мӑрат шкулне уҫнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа унта ыран уяв пулать. Юбилей тӗлне вӗренӳ учрежденийӗ мӗнле парнене тивӗҫнӗ тата шкула пӗтерекенсем ытларах мӗнле ӗҫ суйлаҫҫӗ? Тӗплӗнрех сюжетра. Истори учителӗ Петр Золов Туҫи Мӑрат шкулӗнче 44 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ун кун-ҫулӗ пирки вӑл никамран лайӑх пӗлет, ятарласа архив докуменчӗсене тӗпченӗ. 1893 ҫулта уҫӑлнӑ шкулӑн хӑйӗн ҫурчӗ пулман, учитель ачасене килӗнче вӗрентнӗ. Нумай ҫул иртсен ҫеҫ уйрӑм пӳрте куҫнӑ. Ку ҫуртра вара шкул 1970 ҫулта тӗпленнӗ. Ун сӑн-сӑпачӗ те улшӑнсах пырать. Пӗлтӗр кивӗ чӳречесене ҫӗннисемпе улӑштарнӑ, кӑҫал спорт залне юсанӑ. Ҫакна халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа усӑ курса тунӑ. Карл Маркс хуҫалӑхӗ 100 000 парса пулӑшрӗ. Ыттине ӗнтӗ пирӗн ял халӑхӗ пуҫтарчӗ. Проекчӗ 665 пине кайса ларчӗ. Спорт залӗнче халӗ физкультура урокӗсене ирттерме те кӑмӑллӑ. Ачасене тӗрлӗ енлӗ аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ шкулта. Тӑван ҫӗре, чӗлхене хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Тавра пӗлӳ музейӗнче акӑ урок ирттересси йӑлана кӗнӗ. Пӗрле вӗренекеннисем хӑнасем валли экскурсисене улттӑмӗш класри Катя Петрова йӗркелет. Ҫак музея пирӗн 1989 ҫулта чӑваш чӗлхи учителӗ Зайцева Роза Яковлевна йӗркелесе янӑ. Ачасем чӑваш чӗлхи урокӗнче ытларах килеҫҫӗ. Мана учительсем вӗсене экскурси туса пама ыйтаҫҫӗ. Туса паратӑп, ачасем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ. Шел пулин те вӗренекенсен йышӗ чакса пынине кура халӗ вӗсем 35-ӗн, вунӑ ҫул каялла вӑтам пӗлӳ паракан шкултан тӑхӑр класс вӗренмелли тунӑ. Ҫавах ку пуҫ усмалли сӑлтав маррине учительсемпе ачасем ӗҫпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Шкулсем пирӗн тӗрлӗрен конкурссене хутшӑнаҫҫӗ, олимпиадӑсене хутшӑнаҫҫӗ, призовой местӑсем те пур. Ну, паллах, кунта ӗнтӗ учитель хатӗрлемесӗр пулмасть. Икӗ выпуск кӑлартӑмӑр тӑххӑрмӗш классене. Кӑҫал та, пӗлтӗрхи выпуск та кашни ҫул виҫшер хӗрлӗ аттестатпа вӗренсе тухаҫҫӗ тӑххӑрмӗш класран. Хӑйӗн вӗренекенӗсемпе шкул тивӗҫлипе мухтанма пултарать. Сӑвӑҫ тата куҫаруҫӑ Иван Ивник ҫирӗммӗш ҫулсенче кунта пӗлӳ илнӗ. Нумай ҫамрӑк ҫар ӗҫне суйланӑ. Петр Золов халӗ вӗсене халалласа стенд хатӗрлет. Кам салтакра служит офицер пулса ӗнтӗ, кам милици полицинче ӗҫлет, тӗрлӗрен. Ну, эп хам шутланӑ тӑрӑх, милицинче, полицинче ӗҫлекенсем ытларах ман предмета юратнипе пулӗ тетӗп-ха, килӗштернипе кайнӑ пулчӗ. Мӗншӗн унта вӗренме кӗме чи малтанах истори, обществознание сдавать тумалла. Шкул ӗмӗрӗ вӑрӑм пуласса шанатпӑр. Вӑл яла илем кӳрет теҫҫӗ ку тӑрӑхра пурӑнакансем. Унтан вӗренсе тухакансем вара ырӑпа ҫеҫ палӑрччӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов.